Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia un tiki di e futbol, e campeonato di futbol cu tumando lugar aki na, e torneo interesante tumando lugar aki na Aruba. Mayan Aruba ta enfrentando ekipo di French Guyana. Nos invitadonan pa awe ta señores Ursel Arends cu ta tesorero di AVB y señor Jeff Lopez di Ingenuity cu ta encarga cu mercadeo di e weganan di futbol aki. Nos ta bai pa un time out cortico asina nos bin bek. Nos ta conversando cu tanto Jeff y Ursel. Presidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señores Ursel Arends y Jeff Lopez. Ursel, laga mi kuminsá ku bo. Kon a bai e biahenan ku preparashon? Pasobra biahe ku boso tin tres team, un torneo basta grandi boso tin gana den otro. Kon kon a bai kuné? Ya, mi ta kere el a e ta algu e ta un reto grandi mirando ku pa hopi tempu Aruba no a host algu di e magnitut kinana. Pero si nos a tuma e reto ku open hands i nos a purba di hasi tur loke ta posibel pa logra organisá e evento mihor posibel i pa tur hende bai di Aruba i kontento i ku un bon impreshon di loke ta trata e organisashon di AVB na Aruba. AVB den e kaso ku nan a bisa ku no tin muchu ta sega den e sistema ku ta wòrdu hunga di futbòl, asina ta den man di entrenador. E ta e ta mustra otro. Ya, mi ta kere manera nos entrenador mes a bisa den e interviewnan den den prome instante nos a kuminsá e proseso den luna di novèmber aña pas aña pasá na Kòrsou i den e weganan kontra Guam loke nos tabata en buska di dje ta un identidat pa nos selekshon. Awor kinanan mi ta kere e selekshon tin su identidat i kontra e e ekiponan ku lo bin enfrentá nos durante Caribbean Cup. Nos lo bai desplegá nos identidat identidat tambe pa asina nan e pueblo por ripará i gosa ku Aruba t'ei. Jeff, abo, e prijs ta kuantu? Diesinku euro pa entrada? E prijs pa prebenta ta diesinku florin, anto na porta diesshete sinkuenta pa wega. I flanel ta bintisinku florin? E flanel ta bintisinku florin, korekto. Tin dos wega pa dia? Aha. Holo, esei hopi refri. Refri ta binti afó? Si. Tur e refrinan ta bin di afó pa e E koke ta oficial pa e FIFA? Si, nan ta FIFA refriesnan ta bin di afó, un total di ocho FIFA refri ta bini. Wow. Ta bai bin un venue manager di FIFA tambe. Tur. E ta bin keure venue? Si, tur en total ta bin diesdos persona di parti di FIFA i Concacaf. Tambe nos muy probablemente e president di Concacaf lo ta ei pa e weganan i e president di Concacaf ta e vicepresident di FIFA tambe. Dus lo ta un evento hopi grandi. Ta kere ku. E pueblo di Aruba sali den un masa hopi grandi pa sostene bo bo ekipo nacional. Hasi bon impresion tambe riba hende. I hasi un bon impresion riba riba FIFA i Concacaf. Osea nos tabata tin honor di entrevista e presidente di FIFA actual, Blatter, pasa un biaha na Aruba, keda como un ora conversando cu ne. Gay ta hopi bon. Ken ta ken ta vice presidente hopi? Jeff Jeffrey Webb. Jeff Webb. E ta di Cayman Islands, e ta e presidente di Concacaf i vice presidente di FIFA aktualmente. Promoshonalmente kon ta bayendo? Promoshonalmente ta bayendo bon. Nos ta bay pasa ku e teamnan, nos ta pasando skolnan pa asina muchanan ya wak e hungadornan tambe a konosí ku e hungadornan. E doel ku nos ke hasi ta traha héroenan di nos hungadornan pa asina e muchanan ya wak nan i asina bai praktiká e deporte di futbòl i pa asina e futbòl na Aruba krese. Segun mi nos ta riba bon kaminda. Ami ta kere nos ta riba bon kaminda. Si, nos ta riba bon kaminda. Mi ta kere ku poko poko e pueblo ta sostené e selekshon mas i esei ta loke nos kier tambe. Mirando ku durante mundial nos tur ta hisa bandera apoyá diferente otro paisnan, pero bira ora pa nos kuminsá apoyá nos mesun isla. Sigur sigur. Mi ta kere tambe sosodé tambe pasobra ku si no nan weta Guam, nan weta nan weta futbòl ku Aruba duna kontra Guam i si nan skucha e entrenador di Aruba papia nan ta bai weta ku e guy ki tin esaki ke ta hasiendo e ke bin ku otro tipo di futbòl ku ta bai komplase e fanatikada mas. Televidente laga nos bai pa time out kote ke esaki ora nos bin bek nos ta kombersando mas ku Ursel Arends i Jeff Lopez. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señores Ursel Arends i Jeff Lopez. Ta bai tin seis wega. Korekto, si ta korekto. Ta bai tin un total di seis wega. Kuantu ora nan ta kuminsá? Riba djabièrnè tin seis ora i mei i ocho ora i mei. Riba djadumingu tin 6 or i 8 or. I riba djamars nos lo tin wega di 6 or i mei i 8 or i mei tambe. Wow. Bo mester tin ta spera ku e kuerpo di presidente di FIFA tambe tin kondishon. Si si no no bo tin FIFA badge, bo sa esei? No, esei ta sigur. Mi ta kere ku e refnan ku ta bin di FIFA ta refnan ku a kabi pasa dor di un proseso pa loke ta trata e entrenamentu i preparashon pa 2018 nan por yega pa yega mundial. I alaves e mesun siman, e weekend aki nan, nos ta nos referee di Aruba ta pasando dor di e proseso nan. Tin RAP na Aruba, kual ta un referee assistant program dor di FIFA, i e ta bai ta e weekend aki tambe pa asina nos referee por sigui develop pa nan tambe por bira mihó. Nos referee nan tin partisipá den e torneo? No, referee nan ofisial di FIFA so ta partisipá den e torneo. E ta bira hopi mas imparsial e ora. Great, great. Jeff, si bo por a hinka algu aserka, kiko lo bo hasi? Si mi por hinka algu aserka? Ya, si mi lo por, si mi ta di e financiële middelennan pa promote mas, mi lo hasi esei, pero honesto bisa nos ta rui met e rima ku nos tin, nos ta hasi lo máksimo i mi ta kere e ta sakando su frutanan i mi ta kere op un gegeven moment, meneer Claret mi a bisa den e break, ora un kos ta bon, niun hende no por baila mas rònt di dje, so e ta bira e kos. E ta bira e kos ku ta bai hala hende. Si. Nos a pèrdè Denzel. Denzel? Denzel, Denzel. Denzel, mi no ta konsiderá ku nos a pèrdè el, mirando ku e ta pasando den, e ta yòn. Si, si, e tin algu, tin algu aden, tin algu aden. Ora bo tin asina hopi karta riba mesa ku bo por hunga, di mes bo ta yega na un momento ku bo ta bai twijfel i bo tin ku para ketu un rato pa pensa. Pero mi ta kere si ku tur loke ta pasando awor aki na mes na Aruba tin hende entusiasmá tambe i e mes ta haya falta di ta behoort na selekshon. Si, na ultimo momento e kier a bini pero ya e ora nan e entrenador selekshoná su hungadónan kaba i ta lat. Pero mi ta kere. Algu positivo, algu positivo ku mi a tende for tur e muchanan ta tin un ambiente, tin un union masha fuerte mes den muchanan. Kiko bo sta hasiendo? Mi ta kere ku mi bisa Claret honestamente e no ta un selekshon di diferente team. Nos ta probando di traha un brotherhood ku nan tin e bek di otro manera nan ta bisa na ingles i ora nan ta subi riba vèlt ta djesun hende ta subi ku ta duna alma i kuerpo pa Aruba i esei ta loke nos ta trahando riba dje. E ta un proseso ku no ta no ta kambia di awe pa mañan i bo no logra di awe pa mañan, e ta dura su tempu, pero si nos por kumsa mira e frutonan kaba di e proseso, manera e hungadónan mes ta bisa ku e kon nan ta bai om ku otro, e hungadónan ta papia ku hungadó ku a bini Hulanda òf hungadó di Aruba, nan ta papia di un tim, di un selekshon, i mi ta kere a bira momento pa e públiko tambe i e Para tras di selekshon, para tras di selekshon i respetá esei ku e esunnan ku ta hunga futbol ta rubianonan ta. I nan ta bini pa representá nan pais. Nan tin nivel mas alto ku nos. Te tambe nos mester akseptá tambe. Korekto. I ta p'esei nan ta bini. Sí, pa yuda Aruba. Pa yuda Aruba. Jeff, ta bai tin premio extra e weekend aki? Sí, nos ta bai tin un halftime special durante tur wega. Nos a haya yudansa dor di Palm Tours ku ta manda hende Palm Island. Tambe Body Manipulation, Body Manipulation duna nos un par di artíkulo pa nos por raffle. I Mio tambe ta yudando nos ku un par di kos. Sí, nos ta bai tin premionan pa públiko tambe ku ta Tur bai. Wega of? Tur wega. Tur wega den halftime nos ta bai tin algu pa públiko. Great, great, great. Bo ta kòrda bia bo sa kuminsá ku e pinalti? Nos a kuminsá ku pinalti. Of kilo middenlijn, no? Middenlijn, pero yu hende no logr'é, dus. No, dikon? Skòp hala do. E prèt a goe met hende ta train p'e tambe, dus. Bo ta wak e ta den su efekto. Great, great, great. Ey, mi tin ku felisitá boso pa loke boso hasi ku futbòl en akinan. Deporte bira un siensia oyendia. I loke ta kom der, loke ta bin kome ku futbòl no ta e wega, e wega no ta e atrakshon prinsipal. E atrakshon prinsipal ta loke bo ta hinka alrededor di e wega. E union ku boso ta krea rond di e tim akinan, e ta e ta bai reflehá pafó. Si e reflehá e biaha akinan, e ta bai reflehá otro biaha. E ta bai reflehá si. I esei ta bai ta e loke ta bai hala hende tambe pa stadion. Sí, Clara, di parti AVB i nos kier a gradisí bo tambe pa e sosten ku bo ta duna e selekshon. Mi ta kere durante tur e temporadanan kinanan bo ta un di e personanan ku a kere den loke nos ta hasiendo i tambe bo ta kere den e selekshon i mi ta spera ku bo nos por sigui konta ku bo aporte No, semper. Bo por pa konta den semper ku futuro. mi. I ya, mi Bo ke. Jeff ta mi famia, no? No, bo por konta semper ku mi. Pasobra meta di Time Out ta atleta na prome lugar. E muchanan, nan ta na prome lugar. Mas chikito, mas preferencia nan tin. Pero semper atleta ta na prome lugar aki nan. I i nan wak, por ta mi ta fout, mi ta bisa. Nan ripara loke bo sta haciendo. E ta bin di, si bo no hasi traha un kos ku pashon, no bo ta logra nada den bida. I bo ta bo ta sinti un pashon den e kos akinan. Wak kiko pasa ku Guam. Di misa kuantu, di shen pa dos, 3000, 4000 hende kaminda wak wega. E wikènt akinan ban spera ke bira mihó ke esei. Nos ta spera tambe i mi kier a tuma e oportunidat pa hasi uso hasi uso di esaki pa invitá e públiko di Aruba pa plis bin apoyá nos selekshon nashonal. Ta kere pa hopi aña boso mes ta ta wara pa mira bo selekshon den ashon i mira weganan internashonal. I awor kinan bo tin tres oportunidat pa hasi esei. Bin apoyá bo selekshon nashonal, para komo e twaalfde man tras di nos hungadornan i asina nan duna un granito pa yuda Aruba subi sigui subi sigui den e subi den e ranking di FIFA i asina nan marka historia. Televidente, sigui subi nan ta di 155 pa 104. Hamas i nunka Aruba yega 104. Esun di mas haltu ku el a yega ta 149 den pasado. Awor ku nan ta yega na 104 si nan logra gana e wikènt nos dilanti kinan. Mañan nan ta hungando nan ultimo wega kontra French Guyana. Mi ta invitá boso dje wou wak bai stadion bai ban apoyá nos muchanan pasobra ku nan ta sakrifikando hopi kos. No lubidá ku si nan ta bini ocho nan ta bini di Hulanda, un ta bini di Indonesia tin 90 ora riba avion e por yega. Pero lokual nan ta sakrifikando ta simplemente pa nan demostrá na bosonan kuantu nan ta stima e pida barankinan. Ban duna nan algo algo bek dor di bai apoyá nan den e wekinan. I e manera ku nos a kombersá ku tur e hugadónan i e entrenador, e selekshon aki por bira e e turnaround ku nos ta buskando den nos futbòl. Hermano, pabien. Hopi danki, Pabien Gerard. loke bo sta hasiendo. Pabien, Jeff. Hopi bon trabou. Keep it up. No laga e kos ki kai, please. Please. Sí, Thanks. sigur nunka lo pasa.